موعظة ونور. Pribadi Adinda kami Arkan Syakur Ramadan Randi yang sesaat lagi juga akan diberikan doa-doa oleh Kakenda tercipta. نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم. Wahai anakku, kali ini kamu sudah dewasa nak. Sudah tahu mana yang hak dan yang batil. Mama selalu berharap kalian diberikan kesehatan, umur yang panjang dan sukses di dunia maupun di akhirat. Arkan dan Papa, jangan pernah ragu untuk menggapai impian Arkan. Papa selalu ada memberikan semangat, selalu memberi restu dan doa yang terbaik untuk Arkan, anak kesayangan Papa. Dengar hai anak berdua, wasit di ayah kebijak mata. الحيران فيه والنفس كم حنت إليه. Tajak mana putra bungsu tajak mana oleh mana lagi senalin ijayang lain senalin mana. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزان. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق. هو القرآن